Те ульнесь 34 икеле, наверное, сон прядызе Московонь Ломоносова лемсэ университетэнть и важодсь «Голос» газетань покш прявт редакторокс. Ну, а мон сестэ ушодокшнынь самай вот неть вана тевтнесэ, сёрмадомань тевтнесэ котьмамо. Молемс сонензэ, кандынь тензэ ёвтнема. Лемезэ «Подарок, закат в подарок». Рузонь кельсэ чарькодия. Сон аштесь столексэ течи помняса, кепедизе валонзо ловонь лангс, сон стакасто лекстясь, и мересь, ну, истя мезе теят. Кода мезе ваны, кандынь тенк ёвтнема. Сон мерят, ёвтнемась ёвтнема. А то ведь эрзят, эрзян, вот и ушодсь сёрмадомо эрзякс, кода тонь ладсо. Ушодсь сёрмадомо эрзякс. Рузонь сёрмадыцятнеде муевить, паряк миллион, паряк кавто. А вот эрзянь сёрмадыцят стака муемс. Секскак кудо тетянтень. Ну, мон сон чарькодев кунсолыя и ушодынь седе мейле, кода мезе кодат виев улить, сёрмадома эрзякс ды сёрмадома чис. Секскак Александр Васильевичнэнь сюкпря. Паро превензэ кис, конатне сон монень максынзе. Седе ламо улить ломанть, конатне бы кортавольть эряве эрзякс, эряве ванстомс келенть, идемс сонзэ ёмамодо. Вот секскак вот и эряве важодемс седе ламо миненек. И кода мерсь Сантяй, мерсь Чуватов, рунгосо ды оймесэ важодемс эряве. Вадря сюкпря, кить пурнызь те чокшненть. Поэзиянь, стихень чокшне, но те же покшчи, праздник те. Секскак эряве сонзэ пек рекламировать, максомс эряве газетатнесэ, журналтнэсэ. Эряви тенесь эрямс. Ну, аламошка отвлекусь. Вот савкшнытянь понгомс базаров, да вот эти лавкатнес. Соват тозо и марясак оймес карми равшкадомо весе не есть тенть. Ванькс ярсамо пельть, ярсамо пельть, ярсамо пельть. Теке масторсо лия мезеяк арась менеленть ало. Ансяк неть ярсамотне. Ансяк теке мелявтано, кода седе касозо икельценек седе. Вот секс эряви миненек поэзиянь чокшне, прозань чокшне, литературань, вастом сидеть ламо эряви, чтобы се эряволь те эрямось, аволь ансяк пекень эрямось, а минь эрятано пекень эрямосо, визькс монень. Базаров молят веть вайгельбеть колмосо базаронть а юты, мезе тосонть арась. Не анок, наверное, моданть саемс ломантне. Вот секс мы сюконян Александр Васильевичнень, ды весе тыненк, кить тейсть паро чокшнень. Сюкпря.